अस्तु, भवती प्रार्थना वदतु। वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुस्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। पठामि संस्कृतं नित्यं वदामि संस्कृतं सदा ध्यायामि संस्कृतं सम्यक् वन्दे संस्कृतमातरम्। संस्कृतस्य प्रसाराय नैजं सर्वददाम्यहं संस्कृतस्य सदा भक्तो वन्दे संस्कृतमातरम्। संस्कृतस्य कृते जीवन् संस्कृतस्य कृते यजन् आत्मानम् आहुतं मन्ये वन्दे संस्कृतमातरम्। गुरुरेव गतिर् गुरुर्मेव भजे गुरुर्नैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिष्यमस्मि गुरोः शिशुरस्मि गुरोः मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। धन्यवादः। अत्र पश्यतु, पुनरेकवारं पश्यामः। गुरुः एव गतिः मे, गुरुरेव गतिर् गुरुम् एव भजे गुरुं द्वितीयविभक्ति, गुरुणा एव गुरुणैव सहास्मि गुरुणा एव अहं सदा गुरुणा सह एव अस्मि, गुरुणैव अस्मि नमो गुरवे तादृशाय गुरवे नमः। न गुरोः परमं गुरोः पञ्चम्यां पञ्चमे विभक्ति शिशुरस्मि गुरोः षष्टि षष्टि विभक्ति। मम गुरु मम माता अथवा पिता समान। शिशुरस्मि गुरोः मतिरस्ति गुरौ मम मतिः सदा गुरौ एव अस्ति, गुरौ अनुसृत्य गुरुम् अनुसृत्य मम मतिः अस्ति, गुरौ एव अस्ति। मै मैण्ड् इस् आल्वेस् इन् मै गुरु। मतिरस्ति गुरौ मम पाहि हे गुरु संबोधन सम्बोधनं अस्तु वा। देन् यु विल् नो यु विल् नाट् मेक् द स्लैट् स्माल् मिस्टेक्स् नाट् हेपन् अस्तु। अभ्यासवर्गे किम् अभवत्? ओ अहं सम्भाषणं कृतवन्तः न, मण्डे वि स्पोक् अबौट् अभ्यास। इदानीं अद्य सायङ्काले भविष्यति? Yeah, today I'm having guests in the evening. I don't think I can join. Okay. I'll put a note. Okay. It is better to write a note. Yeah, I'll write. And I think Tuesday also, because I'll be having guests. Tuesday I may not be able to join the you class. It's okay. Yeah. Okay. I'll let Once you tell me, it is okay. Yeah. So now I will share this. दृश्यते न इदानीं? हा हा दृश्यते स्लैड् शो एतद् वयम् आरम्भं कृतवन्तः, परन्तु मध्ये एव स्थगितम् अभवत्, अस्तु वा? ततः एव करिष्यामः वा, आरम्भतः एव करिष्यामः वा? अस्तु एकमिनिटं, सोरि
अस्मिन् स्लैड् मध्ये अनुनासिकसन्धिविषये अस्ति. मतुप्रत्ययः इति एकं विषयम् अस्ति, तस्य विषये अपि पश्यामः. सुभाषितम् अपि अस्ति. अस्तु वा, प्रथमं पुनरवलोकनं पठतु. सन्धिकार्यं प्रथम आदेशः यदि प्लस् अपि गिव्स् यद्यपि, इकारस्य स्थाने यकारादेशः. रामः प्लस् अपि गिव्स् रामोऽपि, विच् इस् रिटन् एस् रामोऽपि. विसर्गस्थाने ओकारः आदेशः. रामोऽपि अवगच्छिन्नः, यतः अपि इति अस्ति किल, विसर्गस्य स्थाने ओकारः आगच्छति, अकारस्य स्थाने अवर्गः अत्र अस्ति. अतः परन्तु पठनसमये रामोऽपि इति अहं पठामः, रामोऽपि इत्येव पठनीयं भवति. तत्र रामो अपि न वक्तव्यं चेत् रामः अपि इति वक्तव्यम्, अथवा सन्धि कृता अस्ति चेत् रामोऽपि एव पठनीयम्. अवग्रहचिह्नम् इस् अण्डर्स्टुड् दे. अस्तु वा, दिस् इस् आदेशः. अस् ऐ सेड्, आदेशे शत्रुवद् आदेशः, यतः इकारः गच्छति, तस्य स्थाने यकारः आगच्छति, अतः आदेशः. यदा शत्रुः किं करोति, हि असर्ट्स् द किङ्ग् अण्ड् हि टेक्स् ओवर् राज्यं, तदेव. देन् एकादेशः. एकादेशः पूर्वपरयोः स्थाने प्रवर्तमानः आदेशः एकादेशः. गण प्लस् ईशः गिव्स् गणेशः. अकार इकारयोः स्थाने एकारः एकारः आदेशः. अत्र पश्यतु, दट् इस् बोत् अकारः अस्ति, ईकारः अपि अस्ति, परन्तु द्वौ अपि गच्छतः तत्र, तयोः स्थाने एकारः एकादेशः. अत्र पश्यतु, अत्र इकारमेव गतम्, इकार तस्य स्थाने एव यकार आदेशः अभवत्, परन्तु अत्र द्वौ अपि गच्छतः, तयोः स्थाने एकः एव आगच्छति. आगमः. पठन् प्लस् अस्ति, पठन् अस्ति. अकारात् पूर्वं नूतन अपरः नकारः. योर् पिक्चर् कम्स् देर्, ऐ एम् नाट् एबल् टु. ओ, मै पिक्चर् इस् देर्. या, नूतन अकारात् पूर्वं नूतनः, दट् इस् सारि सर् कवर्ड्. नौ वेर् आर् मै पिक्चर्? अवर् पिक्चर् वेण्ट्, ऐ डोण्ट् नो. थर्ड् वन् पठतु. लोपः, वर्णस्य अदर्शनं लोपः. बालः प्लस् उत्तिष्ठति, बाल उत्तिष्ठति. बालाः प्लस् अत्र, बाला अत्र. विसर्ग इस् लोपः इति चेत् किं लोपः चेत् अदर्शनं लोपः. कुत्रापि होम्वर्क् मध्ये, गृहकार्यं मध्ये अदर्श लोपः इति किम् इति प्रश्नं भवति चेत् अदर्शनं, वर्णस्य अदर्शनं लोपः, दट् यु मस्ट् रिमेम्बर्. बिकास् सूत्रे अपि तद् आगच्छति, तदेव. अतः लिटरल् कीवर्ड्स् युनो विच् यु मस्ट् स्मर्तव्यं भवति, यु मस्ट् रिमेम्बर्, वर्णस्य अदर्शनं लोपः, वर्ण इस् नाट् सीन्. बालः, वर्ण इस् विसर्ग, विसर्ग, बाल उत्तिष्ठति इति भवति, विसर्ग इस् नाट् सीन्. And Visarga has not undergone any ukara, okara, nothing of that sort. Varna itself is gone. Taha lopaha. Then patatu. Then fourth one. Prakriti bhavaha. Sandehe abhavaha prakriti bhavaha. Pitru plus runam. Pitru runam. Savarna dirga is pitru plus runam. Dvava api bhavati tatra. Raja plus rishihi. राजर्षिः राजर्षिः. इदानीं स्मरणे भवितव्यं किं
आदेशः आगमः आगम लोपः लोपः आदेशः एकादेशः आगमः लोपः प्रकृतिभावः प्रकृतिभावः सन्धि यदा सन्धि भवति एतेषु किमपि एकं भवति किमपि अस्तु वा औट् आफ् दिस् फैव् सम् वन् आफ् देम् हेपन्स् सन्धि सन्धि सो दे आर् काल्ड् सन्धिकार्य सन्धिकार्याणि इति नाम भवति व्यञ्जनसन्धीनां प्रभेदाः टैप्स् आफ् व्यञ्जनसन्धि स्चुत्वसन्धिः ष्टुत्वसन्धिः जस्त्वसन्धिः चर्त्वसन्धिः अनुनासिकसन्धिः अनुस्वारसन्धिः परसवर्णसन्धिः यमुडागमसन्धिः यमुडागमसन्धिः पूर्वसवर्णसन्धिः चत्वसन्धिः इतोपि एकः भवति वयं श्चुत्वसन्धि दृष्टवन्तः श्रुत्वा अपि दृष्टवन्तः जष्ट्वसन्धिः अपि दृष्टवन्तः इदानीम् अस्मिन् वर्गे अनुनासिकसन्धिविषये पश्यामः परन्तु सन्धिविषये किमपि स्मारणं भवेत् अत्र जष्ट्वसन्धिविषये किं किम् अस्ति जष्ट्वसन्धिः कोष्टकं पूर्ववर्णः पदान्ते डोण्ट् रीड् द होल् स्लैड् जस्ट् टेल् मी फ्रम् दिस् स्लैड् किम् अवगतं भवत्या इति तदेव वदतु किं भवेत् परवर्णः किं भवेत् सन्धिकार्ये आदेशः किं भवति इति यु से ऐदर् इन् इङ्ग्लिश् आर् संस्कृतं चलेव फस्ट् वर्ड् पूर्ववर्णः हेस् एण्डिङ्ग् क ख ग घ the next word has what you should say except the kavar, fifth varna of each varga of, so purva varna has to be the four varnas of each of, varga yeah. The fifth varna is not there astu va and then purva varna padante Poor, shakara so these shakara 1 2 3 4 5 6 conditions for purva okay. varna Paravarna, what is the condition? It can be a swara that is written as ach or it can be a madhu vyanjanani. Mrudu vyanjanani. So I had told Maheshwara Sutrani, Hashiti Kimbhavati, Darshitavati. So I had shown you what hash is. Yes, what is hash? So, Purvavarna Kim Kimbhavati, Paravarna Kim Kimbhavati, Sandhikarya Adesha Kim Agachiti. तत्तत् वर्णस्य तृतीयवर्णः भवति आदेशः वर्गस्य तृतीय वर्णम् आदेशः भवति पदान्ते षकारः भवति चेत् तस्य आदेशः ड तस्य आदेशः अपि भवति अस्तु वा सो दट् इस् Shchutvasandhi. It can be Purva Varna or Paravarna in both. It is a yoga of both the Varnas. It can be Sa or that Tavarga. Tatha Dhana. Tavarga. All the five. All the five. Tatha Dhana. So on one side, Sa, Sakaraha. And all the five varnas of the tavarga. On the other side? On the other side, you have either sha or you have all the five of chavarga. Chavarga. So then, in order it will be. Kramena. Kramena bhavati. Astu va? Sakarasya sthane shakara bhavati. Takarasya sthane chakara. Chakara. Tadeva. Kramena. Pratama varnasya sthane. चकारस्य प्रथमवर्णः भवति तादृशमेव भवति सो वाट् इस् द डिफरेन्स् बिट्वीन् दिस् अण्ड् जष्ट्वसन्धि हियर् इट् केन् बि ऐदर् पूर्ववर्ण आर् परवर्ण परवर्ण इट् इस् जस्ट् द कमिङ्ग् टुगेदर् आफ् द टु सो ऐदर् दे केन् बि पूर्ववर्ण आर् परवर्ण दट् यु मस्ट् रिमेम्बर् सो देन् एकनिमिषं देन् श्रुत्वसन्धि
Ashtutva Sandhi. This also is like the previous one. On one that side, it one is side, Sakara and Takara. The same Tavarga. And the other side can be Shakara and Tavarga. Tavarga. So, for Shutva Sandhi, what is the difference? That is only, there's a condition. First one has to be... No. Not Jashtva Sandhi. Okay. Before this, we saw... Shutva Sandhi. Shutva Sandhi. There it is Chavarga. It is Sha and Chavarga. Shakara and Chavarga. And Chavarga. Parantu, here it is Shakara, Shakara and Tavarga. But the other side is the same. Sakara, yes, and Tavarga. Same Sakara. So if you keep this picture clear in your mind, then you will get it very clear. So in the same manner, Kramena Tadeva Bhavati. Astuva? Now, okay. Fourth one is Anunasika Sandhi. Now, this is what we are going to learn in this class. Okay. Yatra Purva Varnaha Padante Sthitanam Vargiya Vyanjanam Asti Apicha Paravarnaha Anunasika Vyanjanam Asti Tatra Purva Varnasya Tattadvargiya Panchamaha Varnaha Anunasikaha Vikalpena Adeshaha Bhavati. So you have to remember it is Vikalpa, that is optional. Dvavapi Bhavitu. Okay, Vikalpa means optional. Optional. Either this or that. Asuva. So asta pashyatu padante kimapi vargiya manjanam bhavati. Padante. Then dvitiya pade paravarna anunasike vanjanam. So on one side. That is the last one. Anunasike vanjanam bhavati chet. Padante kimapi vargiya vanjanam bhavati chet. Purva varnasya vargasya panchama. Whatever vargiya vanjanam of that. Tasya panchama varnaha bhavati. Astuva. You know anunasika. What the panchama varna of each varna? Panchama varna is called anunasika. Anunasika. That is yama, ya, na, nga, nya, na, ya, na, nam. Atra pashyatu. You read what is there because I am not able to read what is on top. Okay. Vargiya vyanjanam plus anunasika vyanjanam gives anunasikaha. First one, vag plus moolam, va plus gakara plus makara plus ulam is va plus nya plus makara plus ulam, vangmalam. Otherwise, vagmoolam. So, vikalpena, vikalpena, optional. Okay, so, we can write either as vagmoolam or vang. Vikalpena bhavati. That you must understand. It is not a must. Vikalpena bhavati. Ataha vangmoolam api bhavati. Ataha kavargasya anunasika is nga. Anunasika. Ataha vangmoolam iti bhavati. Shad plus mukaha. Sha plus dakara. Plus makara plus ukaha. So that will be dada dada no. Dada dada na. So shanmukaha. It becomes the last. Tavardasya anunasika varna. Antima varna. Nakaraha bhavati. Nakara. Shanmukaha iti bhavati. Atra pashyatu. Shanmukaha. Astu va? Shanmukaha api bhavitum arhati. Vikalpena. It's not a must. I mean, it could be either. Vikalpena. That you must remember. Okay. Tatra plus nayati. Ta plus dakara. Plus nakara plus ayati. So it will be tata dadana. So it will be a double tannayati. Tannayati. Tannayati adava tadnayati. Twag plus mochakam. So mochanam. So kaka gagana twang mochanam. Twang mochanam. Ataba twag mochanam. Twag mochanam.
What's the meaning of Tvanmochana? Tvak is actually skin. Skin, ah, okay. So probably Tvanmochanam, they say, no, these serpents shed their skin, something like that. Okay, okay, ah, okay, okay. Shedding of the skin. I'm not sure. Okay. Bhavet. Prayaha tadeva iti aham manye. Tvak is skin. Skin. Mochanam means visarjaniyam. Probably that what serpents do, no? They say it shed the skin. Sheds the skin, something like that. So, atarpashyatu, anunasika sandhi, pratyaye. There are certain pratyayas are there. Mayat, matrach, matup. These are all pratyayas added. Astuva. There, it is nityam. If it is the pratyam, this the para parashabda para the padam on the second padam, no, if it is a pratyayam, then anunasika sandhi is a must, nityaha anyatra vikalpa atra pashyatu chidmayam mayam iti mayat pratyayah ataha atra kim bhavet. So chinmayam, I think. Atra chinmayam iti na bhavati yataha mayam iti pratyayah. Mayam iti pratyayah. Okay. It is a pratyaya added to the noun, isn't it? Chid mayam. Okay. Ataha that when it is a pratyayam, anunasik sandhi nityaha bhavati. Astuva? That means it is not another word. It is just the continuation of the same word. It's a... Yeah, it is a pratyaya added to the word to give another word. Meaning. Oh. See, in the previous one, Pashyami, Atra Pashyatu, Tad Nayati. Nayati iti Tingantam Bhavati, Shadmukaha, Subantam Bhavati, Vagmulam, Dvavapi Subanteva. Tad Nayati, Tatra, Subanta Tinganta. Like that. Parantu Atra Mayat iti Mayam iti Pratyaya. Okay. It's a Pratyaya added to give a different meaning. Meaning. Okay. So whichever are Pratyaya, at that time Anunasika Sandhi is a compulsory. Tatra you don't get the other one. Chidmayam iti na bhavati. Chinmayam eva bhavati. Okay. Atra pashyatu. Tad plus matram. This will also be tan matram. Tan matram. Etaha matra chiti pratyaya. Up plus mayam. Up ammayam. Mayam mati. Okay. So you remember these are the pratyayas. When pratyayas it is a pratyaya, anunasika sandhi is a must. Okay. So you this is what again you just read. Purva varnaha kim. Purva varna padante vargiya vyanjanam. Atra pancha varnani api pancham. All the five. And paravarnaha. And paravarnaha is anunasika. Yeah, any of that. So sandhi karya will be the corresponding the fifth one. Of the Purva Varnasya Anunasika Varna. Purna Varnasya Tattadvardasya Anunasika. Antima Varna. Tattadvarga is a whatever this thing. Tattadvarga is a Tattadvardasya Anunasika Bhavati. Astuva? So this is clear. Yeah. Huh? Okay. Yes, this is okay. Atra Sandhim Karotu. Vag plus Niyamaha. Vang Niyamaha. Vang name. You have to say both. Vang name. Vikal pain above. Vikal pain above. Vang. Niyama. Tat plus nayanam. Tan nayanam. I think this you, also will be will get also nayanam. Just yeah. Just okay. It can be tad nayanam. Samrat plus manasi. This is also a vikalpa. Samrat manasi. No, vikalpa. Then you have two. No. Okay. Or samrat manasi. No.
दकारस्य अनुनासिकवर्ण किं टवर्गस्य सम्राण् मनसि न या सम्राण् मनसि सम्राण् मनसि जस्ट् वन् सेकेण्ड् ऐ ओपन् द डोर् वन् सेकेण्ड् ओके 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 Yat plus mandalam, takara, it becomes na, yan mandalam, or yat mandalam, or yad mandalam. Actually, this, I doubt whether that becomes yad mandalam, because... For Jastu Sandhi, you have to have either Swara Athava Mridu Anjanam. So, Parantu Ma is not a Mridu. Mridu Vanjana. Yeah, correct. Ma is a Mridu Vanjana. Yeah, sorry. Correct. Jastu. Jagat. Jagat plus Nathaha. जगन्नाथः और जगद्नाथः तत् प्लस् मम तन्मम और तद्मम तन्मम अथवा तन्मम वाक् प्लस् मूलं वाग्मूलं और वाङ्मूलं वाङ्मूलं मत् प्लस् मनाः मद्मनाः और मन्मनाः मन्मनो भव मद्भक्तो भव मद्याजि मां नमस्कुरु मामेषु मामेवैश्वसीय दट् कम्स् नो भगवद्गीता दट् यस् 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 मन्मनाः मन्मना भव यस् सो लैक् दट् यु नो यु मस्ट् बि एबल् टु इमीडियट्लि कनेक्ट् यस् मेक् औट् यु यु सेड् यु आर् टीचिङ्ग् भगवद्गीता नो यस् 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 ऐ हव् डन् अ कोर्स् इन् भगवद्गीता सो Now, this class where we did, they go to many schools in Bangalore and take classes. Okay, you only so teach as a sloka just for recitation or and along with the meaning also. Yeah, with the meaning also. Oh. And it's for children from standard 1 to standard 5. Okay. So we make simplified not very meaning. Heavy meaning. Just simple word meaning word for them. Word to word, simple meaning. Yeah, simple meaning. Yeah. And and recitation. That's wonderful, wonderful. Dig plus na. Dig plus nagaha. Din nagaha or dig nagaha. Because this is already Imrithu Vanjanam. So, digna. Atra sarvatra pashyatu. This is sarvatra karkasha manjanam asit. अत्र मृदुव्यञ्जनमेव आसीत् अतः तदेव अभवत् अत्र कर्कशव्यञ्जनं परन्तु अत्र मृदुव्यञ्जनम् आसीत् अस्तु वा सो हन्धिविच्छेदं करोतु हन्धिविच्छेदं नौ तन्न वाट् आर् प्लस् तत् तत् प्लस् न तत् आक्चुलि इट् शुड् बि न Tanna. Huh. Will you make a note of it, the correction? Okay, one second.
Sandhi, you just write Sandhi Vichedam, number one, Tanna, like that. Note? Yeah, that I'll write the correction also. I'll just put it like this. You just see what that number. I will correct it. You write the correction also. Doesn't matter. Okay. So, and at the end of the class, after class is over, you send it to me. Okay. Then I will go over the slide. Otherwise, you know, again for me to, I don't yeah, remember. To remember I have which to one. go over everything. Now, Yeah. if you write that, no, Sandhi Vichedam, like that. If you write no number one, then it'll be easier for me to trace. Okay. Bruhan Nagaram. Bruhat Nagaram. Okay. So it could have been Bruhad Nagaram also. I mean, suppose Bruhad Nagaram if it's given. Okay, so that's Bruhad Bruhad Nagaram Nagaram. Iti Dattamasti. But of course, since we are talking only about this Anunasika Sandhi, this is okay. Eh? But I'm saying, suppose if Brihad Nagaram iti dattam asti chet, then from Jashtom to, you are converting here from Anunasika Sandhi to, you are converting. Astuva? Just you try to recollect like that. Okay. Sakru Nashtam. Sakrut plus Nashtam. Good. Ding Madhye. Dik plus Madhye. Dik Madhye. You see, they have given us Dig plus Madhye. Dig. So okay. It could But, be Dik. It could be Dik also. Also. Vidun Nagari. Vidyut Nagari. Vidyut plus Nagari. Madulindam. Madulindmati. Madulindamati. Madulit is it? Madulit. Lid. Madulit plus Namati. So it could be one of anything, yeah. You know. Madulid means Madulid is actually B. Madu B, okay. lihati iti. Lihati means to lick. Okay. From that only that word lehyam comes. Okay. Lihati. Madulid means that which licks the honey. Madulid means B only. But where okay. Madulid namati iti kimartha artha tatra kim iti kaha iti aham na janami. Jagran Nagarikaha. Jagrat plus Nagarikaha. Jagrat Nagarikaha. Jagan Niyamakaha. Jagat Niyamakaha. Okay, Jagat they have given. There also, see, it could be anything. You can show this also. This okay. Jagat Niyamakaha has come. The one previous must be Jagat Niyamakaha. So okay. From right to left, if you go, first it was Jashtva Sandhi and then it became Anunasika Sandhi. So this Jagrat also, you can write Jagrad Nagarikaha. So on the right, you can write Jagrat Nagarikaha. This you can write on the extreme right. Then you write Jagrad Nagarikaha, which will give you Jagran Nagarikaha. As long as you know that the other possibility is there. Yeah. Okay. Mannivasaha will be Mat plus or Mad. Okay, Mad Nivasa. Okay.
So that ends, I think the Anunasik is the straightforward, quite easy, no? Yeah, yeah. And we come across it quite often. Quite So we're often. Only familiar so with it. you just, in fact, that that shloka is there, no? That guru, we say, no, that the fourth shloka. That shloka, there also it is there. Now I'm not remembering. The fourth shloka we say, no, after Guru Brahma Saraswati Namastubhyam, then Sahanavavatu, Sahanavavatu, Sahavidyam Karavavahai. But that Vidyam, there also we pronounce it like that. But that Vidyam is the Makara is the Purva Varna. But Parantu okay. Tatra Api Sahavidyam Karavavahai. Like that we pronounce it. When Okay. we, because when we do the Rudram and the Veda chanting, no? There, Huh. that is how we say, Vidyam Karavavahai. Full shloka, I'll read. Subhashitam. Shastranyadhityapi bhavanti murkhaha yastu kriyavan purushaha sa vidvan. Suchintitam chaushadhamaturanam na nama matrena karotyarogam. Atrapapi karoti arogam. It should be arogam. Please note it. Here, no, karoti arogam it should be. Karotyarogam means... No. See, karoti arogam. That means non-disease. Arogyam is right. Otherwise, okay. arogam. It is not arogam. You just write it. Subhashitam 5. That word you write, karoti arogam. I will correct it. Once I explain the meaning, then you will understand. Okay. First, you try to split it. Pada vichedam karotu. Shastran. Agachati tatra. Idani meva. Just now we read. Is Shastrani. You remember that. Yeah. Shastrani. Shastrani. Then, Yadi. Adi. Adi is there? It? Akara or? Akara. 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 Adityapi. Shastran yadityapi. Okay, that is Shastrani adhipyati. Aditya api. Aditya api iti tatra savarna dirgha santi bhavati kila. Shastrani aditya api. Bhavanti murkaha. Murkaha. Yastu. Kriyavan. Yastu. Tatra. Ayaha. Yaha tu. Tu. Yaha. Yaha tu. Kriyavan. Purushaha sa vidvan. Sa? Saha it is. Lopa. Saha vidvan. Visarga has become lopa. Suchintitam. Suchintitam is one word only. One word. Suchintitam. Chaushadha maturanam. There. Cha. There. Cha aushadha. Cha. Aushadam. Aushadha maturanam. Aushadam. Aushadam. Aturanam. Suchintitam. Cha. Aushadam. Aturanam. Aturanam. Na nama matrena karoti ayarogam. It should be arogam, na? It should be arogam. Okay. Arogam. Karoti arogam. Okay. So, are you able to make out something, some meaning out of this? Try to guess. Shastrani aditya api bhavanti murkaha. Murka. Shastrani aditya api. When you get the word api, what should you think? Even if. Even. Yeah. Okay. Even if, that much okay. You got. Then yeah. Shastrani aditya. That means? Following the shastras, isn't it? Aditya. Aditya is studying. Studying. Adhyayanam. Adhyayanam. Okay. Astuva. Shastrani okay. Aditya api. Even if you study the shastras. Scriptures. Yeah.
यू केन् बी अ फूल् भवन्ति मूर्खाः अतः जनाः इति अद्य कृतं कुर्मः दट् इस् सेपरेट् जनाः मूर्खाः भवन्ति शास्त्राणि अधीत्य अपि जनाः यु पुट् इट् इन् ब्राकेट् मूर्खाः भवन्ति दट् इस् वन् स्टेट्मेण्ट् सेकेण्ड् लैन् यु ट्रै टु अण्डर्स्टाण्ड् यः तु दट् इस् दोस् हू क्रियावान् पुरुषः स विद्वान् क्रियावान् इस् वन् हू वर्क्स् okay who puts in it puts in action okay one who okay. does who follows anything in action action he is a vidwan so yaha see the first having understood the first line second line should be easy shastrani aditya api janaha murkaha bhavanti people even okay. after studying shastra studying. They are fools only why because aditya just by reading yeah. You cannot become a pandita. You have they to are not follow. Putting it into you action. You have to follow, put it into action. So, when the second line says, Yaha tu kriyavan purushaha, you can even say, Saha eva vidvan. He only is a learned person who yeah. puts into action what he has studied. Astuva. Then, now come to the third line. Su chintitam cha aushadam किं दत्तमस्ति सुचिन्तितम् गुड् थाट्स् आर् No. Okay, aushadha, aushadha hasti, hasti grihe, aushadhasya vishye ham chintanam karo, kurmaha chet, asmakam arogyam, arogya bhavati va, chintanena arogyam na bhavati, aushadham, we have to take, we have to take, yeah, katavyam, kila, Nama Maitrana. I have crossing in my hand. If I say crossing, okay. crossing, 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 okay, Nama Maitrana, I think about crossing. I'm saying the word crossing. But will my fever go down? Yeah. What I have to do? I have to eat the crossing. Okay. Astuva. Suchintitam. Okay. Na Nama Maitrana Karoti. Suchintitam cha aushadam yeah. Aturanam. Aturanam means those who are suffering. That word is okay. Vishnu Sahasranam. I think in Vishnu Sahasranam it comes. Aturaha. Somewhere la end it comes that word, Aturaha. Atura means people who are suffering. Okay. Suchintitam, aushadam, nama matrena aturanam, arogam nakaroti. For people who are suffering, just the thinking... The name, by thinking the name of the medicine, he doesn't get cured. He has to eat it. Yeah, he has to take it. Okay. Astuva, Aidanim Pashyam. Okay. Samanyartha. Samanyartha. Kevalam pustaka jnanameva na paryaptam. Yaha vyaktihi patita vishayan karya charane upayogam karoti saha eva safamam praptam. Safalam prapnoti, safalam. Please note that. Safalam it is. Yeah. Safalam. Samanyata. Right. You write in the same slide. Yeah. I will know. Safalam. Sapamam, safalam. Then I will know. Kevalam pustaka jnanameva na paryaptam. You wrote it? Yes. I've written it. Paryaptam means not enough. In that Gita, one Gita shloka also it comes. Paryaptam, aparyaptam. Like that. Yes. That word comes. Paryaptam means enough. No. So, na paryaptam. Kevalam na paryaptam. Pustaka jnanam, na paryaptam. Na paryaptam. Karyacharane. Patita vishyam, karyacharane upyogam karoti, saha eva
సఫలం ప్రాప్నోతి. ప్రాప్నోతి. సో వాట్ ఎవర్ యు రీడ్, వాట్ ఎవర్ యు స్టడీడ్, యు హావ్ టు పుట్ ఇట్ ఇన్ టు యాక్షన్, దెన్ ఓన్లీ ఇట్ బికమ్స్ యూస్ఫుల్. పద విచ్ఛేద, దిస్ యు ఆల్రెడీ డన్ ఎనీవే, యు జస్ట్ రీడ్ శాస్త్రాణి. శాస్త్రాణి అండ్ అధీత్య అపి భవంతి మూర్ఖాః యః తు క్రియావాన్ పురుషః సః విద్వాన్ సుచింతితం చ ఔషధం ఆతురాణాం న నామమాత్రేణ కరోతి అరోగం. అత్ర పశ్యతు అరోగం. ఆరోగ్యం. సంధి విచ్ఛేద శాస్త్రాణి ప్లస్ అధీత్య శాస్త్రాణ్యాధీత్య శాస్త్రాణ్యధీత్య సారీ శాస్త్రాణ్యధీత్య యణ్ సంధిః అధీత్య ప్లస్ అపి అధీత్యాపి సవర్ణ దీర్ఘ సంధిః యః ప్లస్ తు యస్తు విసర్గ సంధిః సకారాదేశః సహ ప్లస్ విద్వాన్ స విద్వాన్ విసర్గ సంధిః లోపః చ ప్లస్ ఔషధం చౌషధం వృద్ధి సంధిః కరోతి ప్లస్ అరోగం కరోత్యారోగ్యం. తత్రాపి మిస్టేక్ ఇస్ దేర్, ప్లీజ్ మేక్ ఎ నోట్ ఇన్ ద సంధి విచ్, యు రోట్ ఇట్, మేక్ ఎ నోట్, సంధి విచ్ఛేదః కరోతి ఆరోగం, లైక్ దట్ ఇఫ్ యు రైట్ నో ఐ విల్ బి ఏబుల్ టు లుక్ అట్ ఇట్ అండ్ కరెక్ట్. Everything you already said, but still. Yeah. Can you just show the previous line? Sandhi Vichedaha. Sandhi Vichedaha. Yeah. Number three, you put three, Sandhi Vichedaha, Karotyarogam, like that. I'll go to the next slide. Yeah, I'll just write once. I'll write the Karoti Arogam. I mean, in just any hint is enough, because yeah. I remember, but everything I will not remember. So if you just give a hint, I will, then I will look at it and I will change. Then Vyakarana Sandesha. Vyakarana, Vyakarana Amshaha. Vyakarana Amshaha Pratipadatma. Vyakarana Amshaha, Savarna Dirga Sandhya. Okay. Vyakarana Amshaha. Shastrani is అకారాంతః నపుంసకలింగ శాస్త్ర దట్ ఇస్ ద్వితీయ విభక్తి బహువచన మీన్స్ గ్రంథాన్ గ్రంథాన్ శాస్త్రం శాస్త్రే శాస్త్రాణి శాస్త్రం శాస్త్రే శాస్త్రాణి. సో ప్రథమ బహువచనమే శాస్త్రాణి ద్వితీయ బహువచన, పరంతు డిపెండింగ్ ఆన్ ద కాంటెక్స్ట్ శాస్త్రాన్ని అధీత్యాపి. So having studied the Granth Shastrani, so obviously it is Dvitiya. Dvitiya Vibhakti. Granthan, Granthan iti artha bhavati. Aditya. Aditya is Avyayam, Labantam, Patitva. Api, Tu, Cha and Na are all Avyayams. And same meaning this. Api, Tu, Cha and Na. Bhavanti is a Kriyapadam. భూధాతు కర్తరి ప్రయోగ లట్లకార ప్రథమ పురుష బహువచన పరస్మైపది పదం సంతి భవంతి మీన్స్ సంతి. మూర్ఖాః అకారాంత పుల్లింగ మూర్ఖ శబ్ద ప్రథమ విభక్తి ఏకవచన బహువచనాను. You wrote? One second. More. Murka. Murkaha Prathama Vakti Bahuvachanam. One slash three.
ओके एग्जैक्टली ओके या बहुवचन इज मूढ़ाह और मंदाह यह इज अकारांत पुल्लिंग सर्वनाम यद शब्दः प्रथमा विभक्ति एकवचन यः क्रियावान इज तकारांत पुल्लिंग क्रियावत प्रथमा विभक्ति एकवचन मतु दैट इज मतु प्रत्यय लाइक धनवान बलवान क्रियावान बुद्धिमान लाइक दैट दैट इज कॉल्ड मतु प्रत्यय मतु प्रत्यय वी रेड इट नो फॉर अनुनासिक संधि मतु प्रत्यय देन यू हैव अनुनासिक संधि कंपलसरी तदेव मतु प्रत्यय आई थिंक इन दिस स्लाइड आल्सो वी विल बी स्टडीइंग ओके क्रियासु नियुक्तः क्रियाशीलः ही इज द एक्सपर्ट ही इज डूइंग ही इज द हैंड हैंड्स ऑन ओके दैट टाइप ऑफ अ पर्सन यू नो हु इज प्रैक्टिकल हु वर्क्स विद द हैंड्स अस्तु वा पुरुषः इस अकारान्त पुल्लिंग पुरुषः प्रथमा विभक्ति एकवचन इस नरः देन सः इस दकारान्तः पुल्लिंग तद् शब्दः प्रथमा विभक्ति एकवचन असौ इस अदस् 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 शब्द असौ मीन दिस that person okay vidwan विद्वान इज सकारांत पुल्लिंग विद्वस प्रथमा विभक्ति एकवचन विद प्लस शत्रु शत्रु प्रत्यय पंडितः vidwan you just make a note you know I look at it I am a little doubtful about it you write vyakaranamshah vidwan to check like that you write I'm not sure. I will just check. This one, this is also Vidwan also with Matu Pratyaya only. I don't know why they put Shatru. Okay. But this Matu Pratyaya, I have a doubt. Vidwan, Balavan, Gunavan, all that, you know, Matu Pratyaya only. Why, how, why they put Shatru Pratyaya, I do not know. Anyway, you just... okay I also it. Have to see the ending also sakaranta what I mean I will check up just put a okay. note I will see okay suchin then suchintitam akaranta napumsakalinga suchintita shabda prathama vibhakti ekavachana chiti plus karmani ta pratyaya that karmani is also spelling wrong that Chin, Kar, chin, double chin, that chin, chin, chiti also, itta pratyam, parantu chiti and karmani both I have a doubt. You put, you write both, I will look at okay. it. Okay. Once I see that, I will remember what I have to yeah. do. Then read. The next one is Aushadham. अकारान्त नपुंसकलिङ्ग औषध शब्दः प्रथमा विभक्ति एकवचन रोगनाशक द्रव्यम् इस भेषजम् आतुराणाम् इस अकारान्त पुल्लिङ्ग आतुराणाम् आतुर शब्दः षष्टि विभक्ति एकवचन बहुवचनम् बहुवचनम् तत्र आतुरयोः आतुराणाम् षष्ठी बहुवचनं तत्र तदपि लिखतु लिखतु करोति क्रियापदं तत्र रोगिणां रोगी रोगी रोगिणौ रोगिणः रोगिणाम् ओके करोति इज क्रियापदं कृधातु कर्तृप्रयोगः लट्लकारः प्रथमा विभक्ति प्रथमा पुरुष एकवचन परस्मैपदं ददाति अत्र पश्यतु चिन्तितम् इति कर्मणि इत्थप्रत्ययं सः मनुष्यः चिन्तयति तेन किमपि चिन्तितम् इति कर्मणि चिन्तितं कर्मणि इत्थप्रत्ययम् ओके
सः चिन्तितवान् तेन चिन्तितम् अस्तु वा ओके सो तवतु तेन भवति इज चेत् कर्तरि मध्ये भवति सः चिन्तितवान् सः किमपि चिन्तितवान् तेन किमपि चिन्तितम् अस्तु वा ओके शृणोत नाममात्रेण नाममात्रेण इज अकारान्त नपुंसकलिङ्ग नाममात्र तृतीया विभक्ति एकवचन केवलं नामोच्चरणेन Actually, there is a shloka, Namo Charana Veshaja, something like that. No, by this, by uttering the name of the Lord, the disease gets cured. Karke. I mean, it's there in one of the books. I don't know. I will look for that shloka. But Namo Charanena. Yeah. But that is, you can, taking the Lord's name is different. Here it is, taking the medicine's name. Name of Crosin is different. Yes. Okay? Arogam. Arogam is Akaranta, Napumsakalinga, Arogam. Pratama Vibhakti, Ekavachana. Roga Nivarana. I doubt whether Arogam. Dvitiya Vibhakti or. I have a feeling it should be Dvitiya Vibhakti. Just make a note. Okay. Roga Nivaranam na karoti. Roga Nivaranam na dadati. Yes, so. निवारणं ददाति इति तत्र कर्मपदं भवति किल द्वितीय एकवचनं भवितव्यं यु मेक् अ नोट् ऐ विल् लुक् अट् इट् करेक्ट् अस्तु वा यु मेड् अ नोट् देन् टेल् मी यस् या ऐ मेड् अत्र पश्यतु क्रियापदं भवन्ति भवति और् न करोति देन् प्रथमा विभक्ति अमूर्खाः यः क्रियावान् पुरुषः सः विद्वान् सुचिन्तितम् औषधम् द्वितीया विभक्ति शास्त्राणि अरोगम् द्वितीया So now you are able to make out. You are yourself able to make out, no? Yeah, yeah, on yeah. Your own. Tritiya is nama matrena. Shashti is aturani. Aturanam. Aturanam, yeah. And avyam is aditya. Api. And api. Tucha, no. Ekanimsham, can you... this Akanksha Kramena Anvaya, can you ask questions? So, first is... Okay, I'll try. Akanksha Bhavanti. Bhavanti is the Kriyapadam. Bhavanti. Satrani Aditya Api Bhavanti Murkaha. So, Bhavanti Kriyapadam. Oh, sorry. Then... What should be the next question? So, Bhavanti, Murkaha Bhavanti is the answer. K. K. So, K. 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 Bhavanti. Murkaha. Then? Shastrani. No, Aditya, I think. Aditya is the answer. Aditya should be the answer. So, what should be the question? Kim Krutva. Okay, Kim Krutva Murkaha Bhavanti. Aditya Abhi. Okay, okay. Then, Aditya Api. Then, what should be the next question? Kena Aditya? No, or no, Kani? No, no. No. Okay, good. Good. Kani because Aditya? Shastram is Napumsakalingam. Yeah. Dvitiya Bahuvachanam. So, same manner, Kani Aditya. Kani Aditya. Kani Aditya Api. Shastrani yeah. Aditya. So, it's getting okay. easier, no? Yeah. comfort. You're quite comfortable. Doing comfort. It. Yeah, we're getting Kani comfortable. Kani Aditya Api Shastrani. Shastrani Aditya Api Murkaha Bhavanti. Murkaha so Bhavanti. This way you're getting the answer. Then? Yeah. Then next, for that next line, you have to do the Adhyakritam. You have to Kriyavan Purusha Saha Vidvan. The next line. Yeah. So, for that, you have to do this Adhyakritam. Again, you write that as the Bhavati. Bhavati. Because the Bhavati is not there in the shloka. Adhyakritam Karaniyam. Astu va? Bhavati. Then, now start. Kaha Bhavati. Kaha Bhavati. Vidvan. Vidvan Bhavati. Then?
कः विद्वान् भवति? इतोपि कः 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 विद्वान् भवति? सः पुरुषः विद्वान् भवति. देन् सः पुरुषः विद्वान् भवति. देन् देन् वाट् टैप् आफ् अ क्वेश्चन् यु केन् आस्क्? So the Kriyavan. answer is going to be Kriyavan. Yeah. Kriyavan so then Purusha, what could be the question? Which kind of a Purusha? No? So that which means... kind? Which kind? So Sanskrite kim bhavati tat? Kidrishaha Purusha. Kidrishaha Purusha. Kidrishaha Purusha. Kidrishaha Purusha. Vidvan bhavati. Yah Kriyavan. So this you got. Yeah. सः विद्वान् भवति, सः पुरुषः विद्वान् भवति, यः क्रियावान् सः पुरुषः विद्वान् भवति. Then na karoti is a that also kriya. Illa karoti is na karoti iti the sloke asti athava na karoti. Okay, na karoti. Na karoti. Then that is arogam na karoti will be our answer, I think. Kim na karoti? No. Okay, because kim iti napumsakalinge kim advitiya prathama vibhakti. Yeah. Dvitiya dve api samanameva. Kim na karoti? Okay. Kim na karoti is aushadam na karoti. Then what aushadam type of kena no for nama nama matrena नाम मात्रेण इति चेत् प्रश्नः किं भवितव्यम्? इट्स् तृतीया विभक्ति, सो इट् शुड् बि केन और न न ततः पूर्वम् औषधं न करोति. देन् औषधम् अरोगं न करोति. न बट् देर् इस् देर् औषधस्य किमपि विशेषणम् अस्ति किल अस्ति वा तत्र पश्यतु. सुचिन्तितम् देन् विशेषणमस्ति चेत् प्रश्नः किं भवितव्यम्? इफ् इट्स् अ विशेषणम् वाट् शुड् बि द चिन्तितं मीन्स् किं कर्तुं नो न न सुचिन्तितम् औषधं न करोति. सुचिन्तितम् इति विशेषणं भवति औषधस्य, अस्तु वा? विशेषणं भवति चेत् Come, we should see. Or, no. No, in fact, if I ask in Sanskrit, I have to, I will say, use that word. Kidrisham. Kidrisham. Kidrisham aushadam. So what type of, see, normally when, the, see, in the previous one also, you see. Saha purushaha. Kriyavan purushaha. Kriyavan aji purushasya visheshana abhavati kila. Ataha bhavatyeva uktavati. Kidrishaha purushaha. Kidrishaha purushaha. Tadrishameva atra api. Kidrisham aushadam. Kidrishaha. Chintitam aushadam. Suchintitam aushadam. Okay. Suchintitam aushadam na karoti. And then Idanim, you have two options. Three options are there. For so arogam. You go word by word as in the shloka also. Okay. Or as per the anvaya also. Suchintitam aushadam. Nama matrena aturanam arogam na karoti. Astva? Okay. So, nama matrena. So, you take so it as nama matrena will be next. So, okay. Atra prashna kim bhavitavyam? Kena? No. Okay, now they have taken a room. It's okay. Okay. Yeah. Kena na karoti nama matrena. So, kim suchintitam aushadam kim na karoti? That should be the question. Huh. Kim suchintitam aushadam औषधं किं न करोति इति प्रश्नः भवितव्यं. दट् किं शुड् कम् हियर् ऐ फील्. यु आल्सो फील् लैक् दट् नो?
Yeah, yeah, kim na karoti. Okay, okay. Now, nama matrena you've said. Then only aturanam is left. So what will be the question? Aturanam ka vibhakti ka vachanam. Shashti Kim vibhakti. Vachanam? Shashti vibhakti bahuvachana. Bahuvachanam. So prashne kim agachati tatra. Shashti bahuvachane. Shashti is kasya. Kayoho. Kesham, is it? Okay. Kena rogam na karoti nama matrena. Nama matrena. We've already done. Now. Yeah. Now you said kesham, no? Kesham. Kesham, kesham arogam na karoti. Aturanam. Okay. See? Became easy, no? Yeah. Yeah, yeah. It's getting a little bit familiar. Because, you have to go on. You go from this way or visualize the words like this. It's a very, once you just have to get the hang of it, then it's very easy. Anvaya, shastrani aditya. Patatu. Shastrani aditya api murkaha bhavanti. Yaha tu kriyavan saha purushaha vidvan bhavati. Su chintitam aushadham cha nama matrena aturanam arogam na karoti. Tatparyam. Tatparyam granthan patitva api mudaha bhavanti. Yaha tu kriya shilaha saha naraha panditaha bhavati. Saha naraha panditaha bhavati. Samyak vicharya roganashaka dravyam kevalam namocharanena roginam roganivaranam na karoti. Vishesha vyakaranamsha. Kriya plus matu. Kriyavan. Matup. Kriyavan. Matup. Matup is bhavavachaka sanya. Okay, I'll Yeah. Whole yes. slide I'll show so that you will understand. Okay. Matu. Kim bhavati patatu. Matu is bhava vachaka sanya visheshana cha rupena. Yukta ityasmin arte upayujyate. Taddita pratyaya. Taddita pratyaya. Taddita pratyaya. Pratipadikam plus matu. Mat iti padante shruyate up. Iti it sanya. It sanya iti kim bhavati? It sanya bhavati tasya lopaha bhavati. Mat matup iti asti kala. Atah mat iti mat plus up. That up gets tasya lopaha bhavati. Tasya it sanya, then it sanya gets lost. Lopaha bhavati. Like shatru pratyam also, no? We said, no? Sha api, it goes away. Then only it remains. So like that, atra matupare, mat up, mat plus up, up goes away, only mat remains. Mat iti padante shruyate, up iti, itsanya tasya lopaha. Itsanya tasya lopaha. That is important. Up iti itsanya tasya lopaha bhavati. Yata, atra pashya, dhritiman, shaktiman, shriman, ayushman, iti, iti bhavati. Atra, see how the same manner, you know, where the how it is formed, pratipadikam plus matu. Matu. Parantu van iti api bhavati. Etra van bhavati, etra man bhavati. Same like our shanach pratyaya, shatru pratyaya. Shanach pratyaya also, no? Mana bhavati. Kila tadeva. Akaranta pratipadikam bhavati chet, van bhavati. Dhruti iti ikarantaha, shakti iti ikarantaha, shri iti ikarantaha, ayuhu iti visargaha. Ayuhu iti visargaha ante bhavati kila. Tadrusha. So it becomes ayushman. Tadrusha bhavata man bhavati. Parantu, etra akara. Edi padante is asti chet mat iti asistane vat bhavati. Balavan. Bala. Inna balavan. Gandavati, mama nama api tadeva hemavati, hemam asyaha asti iti hemavati. I have a lot of gold. Hemam okay. is gold. Astu tadeva. And so now you got what is matup. Matup iti kim jnatam.
यत्र कुत्र मत् भवति कुत्र वत् भवति तदेव तदपि ज्ञातम् अस्तु वा अकारान्त अकारान्त सकारान्त तत्र वत् भवति अन्यत्र सर्वत्र मत् भवति अस्तु वा त्रिषु लिङ्गेषु पुल्लिङ्गे भवद्वत् स्त्रीलिङ्गे नदीवत् नपुंसलिङ्गे जगत्वत् सेम् लैक् शत्रुप्रत्ययम् ओन्लि बुद्धिमान् श्रीमति नीतिमत् ओके दट् सिमिलारिटि सेम् लैक् ओके शत्रुप्रत्यय बुद्धिमान् पुल्लिङ्ग श्रीमती स्त्रीलिङ्ग नीतिमत् नपुंसकलिङ्ग अस्तु वा सो वाट् यु हेव् टु नो अण्डर्स्टाण्ड् कस्मिन् अर्थे उपयुज्यते इति संज्ञाविशेषण च रूपेण युक्त इत्यस्मिन् हि इस् गाट् सम्बडि बल बलेन युक्तः बलम बलं अस्य अस्ति इति बलवान् अस्तु वा दट् मीन्स् हि इस् एण्डोर्ड् वित् दट् हि इस् एण्डोर्ड् वित् शक्ति हि इस् एण्डोर्ड् वित् मनी हि इस् एण्डोर्ड् वित् लाङ्ग् लैफ् एण्डोर्ड् वित् अतः युक्त इत्यस्मिन् अर्थे उपयुज्यते प्रथमं तत् अवगम्यतु अस्तु वा अवगमनं भवेत् दिस् इस् अ तद्धित प्रत्यय दिस् इस् अल्ड् अ तद्धित प्रत्यय कथं भवति प्रातिपदिकं प्लस् मतुप् मतुप् इति अत्र मत् प्लस् उप् इति भवति उप् इति इत्संज्ञा तस्य लोपः भवति अतः मत् एव श्रूयते कुत्र कुत्र मत् इति भवति कुत्र वत् इति भवति इति अवगमनं भवेत् अकार अकारान्त आकारान्त सकारान्त मत् भवति अन्यत्र सर्वत्र मत् भवति मतु प्रत्ययः तदेव मतु प्रत्ययः अस्तु वा सो यु अण्डर्स्टुड् नौ यु जस्ट् नौ यु टेल् मी वाट् आर् यु अण्डर्स्टुड् अबौट् मतु प्रत्यय You say it in English. It doesn't matter. Mat pratyaya. Firstly, where is it used? I'm not able to make out. Mat. So, like one person is endowed with or yukta hayati. One okay. person is having that, like that. So, okay, you just okay. understand if you're not able to say it. It's okay. Endowed with or possessing or having. तादृश अर्थे अस्तु वा देन् प्रत्ययः कः प्रत्ययः बिकम्स् लैक् द्युतिमान् प्रत्ययः मतु इति प्रत्ययः परन्तु तत्र किं भवति मतु इस् प्रत्ययः मतुप् इति प्रत्ययः तत्र उप् इति मत् प्लस् उप् इति भवति उप् इति मत् संज्ञा तस्य लोपः भवति अतः मत् एव श्रूयते श्रूयते यु हेव् टु से द प्रत्यय इस् मतु प्रत्यय इस् नाट् मत् इट् इस् ओके प्रत्यय इस् मतु यत्र उप् इति इत्संज्ञा भवति इत्संज्ञायाः लोपः भवति लोपः मत् इति अवशेषं भवति अतः मत् एव श्रूयते हौ इस् इट् मेड् प्रातिपदिकं प्लस् मतु अस्तु प्रातिपदिकं प्लस् मतु उप् इत्संज्ञा भवति इत्संज्ञायाः लोपः भवति अस्तु वा अन् कुत्र मत् भवति कुत्र मत् भवति पदान्ते सकार सकार अस्ति वत् भवति अन्यत्र सर्वत्र मत् भवति मत् भवति शब्दं लैक् वाट् अण्ड् द्युतिमत् द्युति द्युतिमान् and so, like what like pullinga it becomes yeah, drutiman pullinge bhavatvat strilinge nadivat napumsaklinge jagatvat astu va buddhiman okay bhavan buddhiman nadi shrimati jagat neetimat astu va okay. so these are the points you just write down in points count 1 2 3 4 5 and then remember astu va So clear? Yeah. And it becomes what if it is akara or akara. Akaranta, akaranta, sakaranta. Sakaranta. Anyatra, sakaranta, matu. Randavati. Okay.
अण्ड् मतु प्रत्यय बिकास् अनुनासिकसन्धि मध्ये मतुप् इति मतु प्रत्यय भवति चेत् तत्र अनुनासिकसन्धि तदेव भवति, तत्र विकल्पेन न नित्यम् अनुनासिकसन्धि भवति. त्री प्रत्ययस् यु रेड् देर् न, मतु मात्र अण्ड् वन् मोर्, यु रिमेम्बर् युर् सा त्री प्रत्ययस् देर्, यु रिमेम्बर्? ओके. Anyway, slide is already uploaded. Slide, yeah, I'll look at the slides later. Okay, and you look at the slide. Okay. Yeah. So now I think we can close the class. So you, I'll say the prayer and then we'll come. Yeah. 7:20, I mean time, okay, 5-10 minutes, it's okay. Because if you take another slide, we'll not be able to do anything. Yeah, we'll not be able to do. Sarve bhavantu sukhinaha, sarve santu niramayaha, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्. ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः. हरिः ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः. हरिः ॐ.